Nazwij karalucha imieniem swojego ex. Nietypowa propozycja na walentynki. Ogród zoologiczny w San Antonio wyszedł z nietypową propozycją dla tych, którzy mają złamane serca. Oferuje, by z okazji walentynek nazwać imieniem byłego karalucha, szczura albo głowę kapusty. Za $10 zoo oferuje, że nazwie karalucha imieniem byłego partnera lub partnerki osoby, która te pieniądze wpłaci. W ten sposób ogród zoologiczny chce zebrać fundusze na wsparcie wizji zoo dotyczącej zabezpieczenia przyszłości dzikiej przyrody w Teksasie. Ci, którzy nie przebadają za robakami, mogą wspomóc zoo, przekazując $5 na zakup warzyw lub $25 na gryzonia. Każdy darczyńca dostanie w podziękowaniu wirtualną kartkę na Dzień Świętego Walentego. Jedna z opcji mówi, że zoo prześle taką kartkę byłemu, informując go, że jego imieniem nazwany został karaluch albo warzywo, które posłużyły później jako karma dla zwierząt.